C'est déjà suffisant. Je vais voir ça dire encore, on va continuer, parce que là, la pression, c'est un petit peu... C'est quoi ce bruit? Bon bah, Max. Ce bruit que vous entendez, c'est l'eau qui tape sur le bouchon. D'habitude, ça ne fait pas le bruit là. Alors après, je vais vous dire si j'y arrive, parce que la pression est tellement faible qu'il est bloqué. Vous pouvez essayer avec un ballon au début, hein, avec de l'eau à température ambiante et la pression ambiante, ça fait pas ça. Simplement, qu'est-ce qu'il y a? En gros, on n'est pas loin du vide là-dedans. Hein. Au-dessus, la pression est très très faible. Voilà, c'est là que vous pouvez casser, c'est un choc tellement violent, et on le sent que ça peut casser le poids du ballon, il peut casser là. Hein. C'est pas grand chose, c'est beau phare. Hein. Vous la voyez vaguement en bas, au fond, vous voyez quelque chose? Oui, mais la bulle, c'est pas une bulle, c'est du vide. Hein. Voilà. En gros, il y a quasiment le vide, donc vous soulevez l'eau au-dessus du ballon, et il crée le vide en dessous. Donc quand elle retombe, il n'y a strictement rien pour amortir le choc. Ah putain. Elle tape violemment sur le ballon, c'est un peu comme un solide, ça tape sur le